Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to asé uggwá video kalla hailla óite tuille, matibálla e somoi no, time no fair. Toi hás gorí ARSPH Muhibullah sáb zonor for óite íba uggwá endilla jinis boni giyé goi de, endilla ekkán gór boni giyé goi de, ziyán niki añárar Arkanor zobinor mazé cántir gór buli hoó, kessúye fara gór hoó, ar kessúye cántir gór hoó. Añára gura táite, toi cántir góror mazé boiyóre buraburi ókkole beci cúndor cúndor kissá ókkol hoitó. Añára ere fúntam gura gura. Toi kissá hoóde beggín misá, nize baze banaiyóre hoóde hotá ar iye. Toi aró zodi kissá hoóde thaimor mazé dhoóñr bozóror lusaile añárar Arkanor mazé nani adá din, ek din foijjonto zot manúic diyat táke de sek no. Settor mazé zodi bozóror lusai aiccé de óite gile cántir góror mazé murubbi ókkol agor zomanar zin bura bura añári no fara de endilla bura ókkol asé, ítara zodi kissá hoóde óite gile endilla gom laito de hoibor moto nai. Kiyá gura accílam, demak no accíl, buz no accíl, ahol no accíl. Toi banai banai kissá endilla gorí hoitó de, añárattú zin zin gom lage, be, mane zendilla zendilla niki ehónor thaimor mazé fil katun. Katun film hodin asé diya. Inor mazé gura fuainde zendilla dilottú aiyé, zendilla monottú aiyé, gase hotá hoór, fataye hotá hoór. Toi gase ham gorér, fataye ham gorér, añce ham gorér, kuraye mater, beggíne mater, zendilla niki fuaindottu ekkán zehénor mazé aiyé. Toi añárar zomanar mazé bura buri kissá hoitó de ín añáralla. Añárar zehénor mazé zendilla zendilla gom laibo, endilla endilla kissá hoiyóre añárare buz dito. Añára mani bát háiye de no hái fúnat táitam. Toi yá de asé ARSPH zibá niki asé, íba yó endilla añárar Arkanor cántir góror kissá hoóde endilla boni giyé de dahá zar. Toi fura duniyai banaiyé buli hoór ARSPH hoóde íba. Toi fura duniyai zodi banaiyé de óite gile pawar to beggín tuáñrattú. Arkanor hók tuáñra loi félai faribá. Endilla ICJ kuthor mazé yó bisar tuáñra loi giyé buli hoór. Toi abar tuáñrattú maincóre sual uggwá gora forer, zuab uggwá diya forer. Toi tuáñra eto boro uggwá zodi mani team ot dóti gile, organization ARSPH zodi eto orot dóti gile, fura duniyai zodi mili banaiyé dóti gile Rohingya koumolla, toi tuáñra beggín nize baze gorí félai faro de no ne. Te abar koumor muúntu aiyóre uldha sidha, utoró no buzó, doóino no buzó, agaiyó no buzó, gujjaiyó no buzó, ki honnúa de iíno no sino. Toi kissár mazé hotá hoó fán gorí ki hoódde. Te ekka hotá hodin hodin fúnile ekka demake lode endilla mikká hotá hoó foribó. Te demake zodi no loile maincóttu, fúnte yó mone no hoile, biccác no aile, toi iín kiyólla bot borodde, cántir górot kissá hoó fán iín kiyólla gorodde. Te manúic beggún ki gura fuain né kissá fúnto? Hoddin hotá honne. Kessú buzó né siyasot. Aung San Suu Kyi re militarir hókumote íbare raza hamot boitó dil né? Tar thong fura céc ena upor de banaiyóre. Íbar baf de asé, azadir de asé, zimmadar ói baade íbare búror mazé tíaito no de. Giya hoidde raza hamot mazé tíaito no de. Raza de asé ar uggwá añárar decór mazé murung ukkóta banai fán uggwá raza banail íbar douror mazé. Toi íbare militari hókumote gula banaiyóre estemal goijjíl de. Zendilla niki Rohingyar fuaindóre hátiyar diyóre Mog bagir muúntu estemal goijjíl, monot tonot asé né? Endilla militari hókumote Aung San Suu Kyi hoóde íbare endilla estemal goijjíl de. Honó íbare raza banail de no, íbar hotáre manníl de no, íbar hotáre fúnnil de no. Endilla zodi fúinto buli hotá cúndor goríyore demakore ekkená gorí uottú faní dháli diyóre fúinno. Noóito nobuzíba, gura hísafe, buddí ahol hom hísafe tuáñra ARSPH ziúne niki solor de, mani koumor muúntu de asé kissá hoór. ICJ r mazé Bormar militari hókumotóre basaibólla di feçáil de íbare. Úntu aái ba adoloti ziyól golaijjé de íbare. Toi duniya ki bekuf niki? Toi Rohingyar activist goródde úne bekuf niki tuáñrar dhoilla? Toi eddur hoitó nosainné, bad baki kissá hoilé hoó na. 2024 óite militari hókumote ki cúndor gorí Rohingyar kélaiye de onora beggúne deikkó né, deikkíla. Kessúttu gom laiggíl, kessúttu sóiyi laiggíl, kessúttu de asé gom laiggíl, kessúttu gom nolaiggíl. Hás gorí agor gín eriyóre ebbe 2024 hom thaimor gín hoiddé. Ki cúndor gorí kélaiyé. Mondu, Busidong, Rasidong rai no faredde, Mog bagi mari loi féledde. Ki cúndor gorí diyóre, Rohingyar fuaindóre muúntu di, hátiyar di, rastat lamai di, Rohingyar fuaindóre dase Mog farar mazé uin diya bái. Ki cúndor gorí Rohingyare borbad diya báiye. Iín dase duniyaiye sóbut tuillé de no né. Gambiyar ukile dase iín sóbut dahái de no né. Rohingyare ki cúndor gorí fúrai diye. Aró ki cúndor gorí óre hoó de añáráttu Mondu, Busidong Mog bagi loi félai de, loi félai de no. Situation ibá óibo de, aibó de, ICJ r muúntu, iín beggín zane de, ítarattú dhoóñr dhoóñr dase lawyer ókkol asé, ítara hoiyé de tolla buli planning gorí óre, aste gorí, Rohingya de Mogor átot diyóre dase, zaré ze mari fúraiyóre dase, Mog bagittú hátiyar asé, Rohingyar fuaindín dase, training sára didde óite gile hátiyar di di beggún fúrai felók. Eén hoiyóre dase ítara diyóre di za giyé goi de. Noóite aziya ze tinnán cóor ítara dóri boi táikke ar Mog bagi hañsat uddá házai no fare. Military ódde unnó né, Min Aung Hlaing ódde íba no né. Toi Mog bagiré to fúrai, Mog bagir uore kessú tulíbolla, iín dase situation banaiyé de. Hás gorí military hókumot hoó de íba, koumor mazé fitna lagai de, mani hate speech ókkol diyóre, koume koume uskai diyóre, maramari diyóre koum fúra faibó. Thaimor uore, thaimor uore koumore koumore estemal goríyore yá hodún fúra faibó. Iín dase beci lamba thaim dóra kélaiyé de military hókumot hoó de íba. Kintu Mog hoó de íba, demak sára Mog, beci fúañ há de tolla buli, sirif añárar koumore honó planning sára ude marat táke de. Mari mari fúra, thaim aile military hókumote uska, baade thaim aile tíya gorá, thaim aile abar añáráre maraba. Hár áta? Mogor áta. Mog hoó de íba demak sára. Zeilla niki añáráttu Rohingya koumor mazé uggúa asé endilla, hár zagar mazé estemal ó de. Hár zagar mazé dase fis lagai de de. Rohingyar namor mazé armed group buli hoiyóre nam, ya RSO buli hoi zibá niki asé íba ar ya. RSO. Nam manúic dó hoilé beci ocánti lage. Keén de hoi no fari. Toi íba yó dase hár zagar mazé estemal ó. Rohingyar mukabelar mazé, Rohingya fúrar mazé RSO hoó de íba. Zendilla niki military hókumotor hátor mazé estemal ó de hár zagar mazé honnúa Mog bagi hoó de íba. Mog koum hoó de íba. Endilla Rohingya koumor zagar mazé, Rohingya koumor muúntu, Rohingya koumore fúraibolla estemal ó de íba honnúa RSO hoó de íba. Forai no felaiba. Buijjó né? Toi dua goró, ki goríba? Toi buzíbolla kucíc goró. Military hókumot beci hodin jinícor mazé dóra hái giyé goi. Nizor gol nize háiye de. Hodin hodin sobutor mazé. Zeén niki ekkán tuáñrare dahái, beci sobut ókkol asé, edin no aní, hotá ye beci ói zaiboi, no tani, no lari diri. Beci deikkóm. Nizor gol nize háiye de, ete tuáñrare hokkán example dahái di. Ítara goijjé de sobut loi zai diyé diri ICJ r mazé. Mondur elakar mazé kessú Hindure dase Mogor fuaindóre, Borgor fuaindóre tekka matát diyére gór fura diyailli, monot asé né? Rohingyar góror mazé tel dali di diyóre dase, telo botol mela mari mari, kis bani bani, oin dórai dedde monot asé né? Ottu dekkíla de social mediat duñijjíl de. Íin oriyó dase sobut loi zaiyóre diyé. Te abar dase ziín ahol ola ókkol asé, ítara hoódde sobut banaiyé de golot, mani golotoré cupaibolla. Kintu ziyán niki sóiyi asé, yían dase fisóttu ódode niyeli giyé goi, en hoiyóre lekí diyé. Motolob, tekka to muúntu matát diya báiye. Fisóttu ki niyeli giyé goi, sul lamba lamba asé de niyeli giyé goi, morot fuaindóttu, beçiaindór sul. Endilla Hindu ziín niki document ókkol asé, íin fisóttu niyeli giyé goi, onora cúndor gorí fotóre dhoóñr gorí sailé buzí faribá. Endilla Rohingyar fuaindóre estemal goijjé, hátiyar di diyóre military banai. Mog fara fura diyai estemal goijjé. Video banai sobut halla aijjíl, ICJ lla aijjíl, Rohingya ICJ re daháiye, Rohingyar fuainde dase hátiyar dóriyóre dase, Mog fara fura diyé de tálla Mog koume mariyóre Rohingyare furaiyé de en hoiyóre giya goijjé. Toi yíanor mazé sobut honnán ói giyé goi, tuáñra Rohingyar fuain ínore bola zuri dóriyóre estemal goijjó de kiyólla, Mok fara fura diya baiyó de kiyólla, ítararé hátiyar di militarit golaiyó de training no di. Te ítararé fura diyóre tuáñra video banaiyó. Mok koumoré daháiyo, Mok koum de asé abar gorom óiyore Ruáingar faraiyó fura diyé, Ruáingaré furaiyé. Ín goijjé de planning hone, genocide or planning ibá banaiyóre de asé create goríyore muúntu tíya gorái diyé de ibá honnúa military. Ódode military gar uore aigiyé goi. Zeilla niki bol dhaingot foriyóre abar ulda góloi goi. Maijjé de gólor mazé no gólibólla, duadir mazé. Kintu de asé kunar mazé fori dhaingor mazé bol ibá de asé góloi goi, ulda. Zar gól te de, de, de eriya. Yá yó military hókumote endilla endilla hodin sóbutor mazé nizor gól, nizor sóbut nize di, diyé de Ruáingalla ulda ói giyé goi de ítarar gar uore. Endilla. Te hár dua goró, incállah, añára de asé ankorib time or mazé, incállah, ICJ ttu fúnani niyelibó. Añára intezar goijjum. Ar en no deki, añára yián ruzu sai táikkum. Toi ziyán torika main asé, hók lode, yián ódode añára eri no diyum, yián loi ódode mehénnot goijjum, yián or mazé de asé lagatar jari tákiyum. Fura Bormar decót zengori hók lor, añárattu ódode torika íba raá foribó, íba gorát táa foribó. Noóite ziín e haddú Arkanor mazé añárar sóbut hísabe Arkanor mazé Ruáingga ókkol baki asé, iínoré yó de asé ankorib time or mazé tuáñrar hañsé foóñsai dibó, yián mone raikkó. Zodi duáñt bol no táke de óite gile Ruáinggattú. Onorá beggín deikkó, ICJ ttu provisional measure dille sairgán, ekkáno no mane, no manor baade yó last or din hoódde ki provisional measure din de asé sairgán diyé, iínoré tulí féla zouk, aññí de asé tóngsu gorí di. ICJ court ottu zibá niki Kukuling zibá niki asé, Kukuling. Íte sairgán sual goijjé de ére, ekkán yiáno goijjé. No mane de no mane, iínor ulda goijjé de goijjé, aró iínoré tulí félaibolla hoódde, iín sóiyi no hoódde. Provisional measure diyé de iín sóiyi no hoódde. Zeén óuk, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá yó aksoriyot fúinno ICJ r babote. Duniyar mazé añára hók faiyé de no fai. Añárar de asé Ruáingga koumoré genocide goijjé de yián. Duniya yián zetodin táibo, etodin de asé history r mazé hámaka zetodin kitab táibo, etodin leká táibo. Zedún nuwa nosol ókkol uçí aibó, beggúne buzí faribó, beggúne fúni faribó, beggúne zani faribó. Aziya fura duniyaiye Ruáingga koumor nam yián loiyóre Bormar dec hoóde yiánoré siní faijjé. Age Bormar dec hoilé hár ekkán dece no sinto. Fura duniyaiye zani faijjé de ki Ruáingga koum hoóde ibáre Bormar mazé beggúne mili zuliyóre fúrai felaibólla saiyé de uggúa koum, bicí zulúm goijjé de koum, yián de asé duniyar muúntu ekkuare sóbut boni giyé goi. Age ók, fisé ók, Ruáinggar right hoóde yián no diyóre no faribó. Arekkán bicí afsúsor hotá, añáráttu bicí mehénnot gorá foribó mor báiyain. Zane male bicí mehénnot gorá foribó aró, muúntu lamba thaim. Endilla dahá zar. Kiyá? Bormar zalem militarir zibá niki team asé, militarir hókumotoré basaibólla giyílle zimmadar Kukuling tará zibá niki team asé, ukil óite ítara óite zuún asé. Zeilla niki añára Ruáingga hotár mazé hoóde, edin goloti gorónor baawujud yó sóbut loi beggínoré inkar goijjé de goijjé, beggínoré reject goijjé militari hókumote. Ekkáno no mane. Zedin Gambiyattú de asé corto coraiyot diyé, iín ekkáno no mane. Endilla ICJ ttu provisional measure diyé de, iín to no mane de no mane. Iínoré aró pecá goitté hoiyé, félai dito hoiyé, hali félaito hoiyé, tuli félaito hoiyé. Ebar éçe main hotá óiye de, edin sóbut zulúmor, genocide or beggín sóbutor sáte di baade uddúa e hotá gán de asé Bormar militari hókumotor zimmadar ókkolottu, endilla Bormar telebíconot, official telebíconot, endilla ICJ court or mazé ukilor team óite, Bormar Kukuling óite, ar uggúa de asé Gunza, yáni Gunza de beçi uggúa asé de íba óite, honikka ítarar zubanottú, ítara duní zonor zubanottú Ruáingga hoiyóre de asé ekerar gorá no fare, Bangalilla, Bangali baade Ruáingga hoi ekerar gorá no fare. Yián de asé bicí maincé, bicí elómdar maincé, bicí afsús hár. Mani motolob endilla ar, mesal endilla. Manúic uggúa endilla gáñt dekí, maitté, maitté, maitté cetthá goillé uddúa, íte de asé, ói no hoó, mani en no hoó. Yá yó de asé militari hókumot edin goijjé de sóbutor sáte zulúm Ruáingga koumoré fúrai felaibólla, baawujud yó Ruáingga hoóde ibá Arkanor decót de yián ekkán, ekkán, ekkán Bormar decór sóbut loiyóre de asé Gambiyar ukile tuillé. Ekkán, ekkán sóbut no oriyóre, tuáñra no dehó de iín uddúa. Baoyó diyó Bangali ibáttu, añáráre Bangali koum hoóattu aijjó lari no fare, buzí no farir mor báiyain. Hétolla duaiyó bicí gorí goró né. Faisala de asé jinosaidor nilibólla. Bad baki ziyán niki mein ham asé, jane male Arkanot 135 dóilla koume hók tuadde, endilla gorí hók loibólla mehénnot beca beci gorá foribó de, yiáno dahá zar. Yián sára rasta yó ar nái de dahá zar. Óileyó óde óde duwá ola laibó, duwá sára loiyóre honó ham ói no faribó. Mani, ICJ ttu zodi añárálla faisala niyéille jinosaidor, ettór mazé yó Bormar hókumote ki goríbo? Dinai goríbo de, inkar goríbo. Ettór mazé yó Ruáingga koumottú ki laibó? Am guruf hoó de íba laibó. Duwá hoó de íba laibó. Héndilla ar kessú Ruáingga ókkole ARSAr uore elzam lagar. ARSAre de asé Gambiyar ukile endilla hoiyé, ondilla hoiyé. Ó mor Ruáinggar obuz báiyain, demak nái de báiyain. ARSAre Gambiyar ukile terrorist hoiyé de noó. ARSA hoó de íbare zetto hár ekkán pointor mazé military hókumote zani fúni, zani fúniyóre zetto estemal gorér. Toi yíanor mazé mojbur óiyere ARSAre zetto hár zagar mazé estemal gorér, hár ekkán golot boyan loi, golot bidiyo banai, golot de asé dokument ókkol aní aní military hókumote ICJ r mazé zetto hár thaimor mazé zetto estemal gorér, beggíni ARSAr fiçor uore zetto tuli dibálla saár. ARSAre de asé ki hoiyé de? Yar age de asé IIMM or riport banail de, Ruáingga koum kessú loi, Mog koum loi, éilla mili zuliyóre Arkanottú riport banaiyé, kempottú riport banaiyé de, íin loiyóre fúnai diyé de. ARSA hoó de íbare military hókumote fúrai felaibálla no saá, maribálla yó no saá. Íbar báhana lagai lagai, ítarar hóbor battiri beggín zaniyóre, ítarare no mari, ítarar báhana lagai lagai Ruáingga fúraiyé de, hotá yían hoiyé de. Terrorist hoiyé de Bormar military hókumote. ICJ court ot mazé terrorist hoiyé de military hókumotor ukilor team asé de iín, baade Mog duizon agura fúnda giyé de iíne hoiyé de. Gambiyar ukile hoiyé de noó. Gambiyar ukile thala laga foijjé de mojbur óiyere. Ar tuáñra yían tuáñrattú foórai giyói, ICJ ttú endilla ukil ókkolóttu foórai no za. ARSA hoó de íbaye Abu Ammar Jununi táite uggúa bidiyo niyalaiyóre koumor muntu, duniyair muntu elan goijjíl de monot asé né? Añárar Ruáinggar ful zodi rait beggín zodi tuáñra duniyai loi di faróddo tíkile, añára de asé UN or tibilot, UN or matahate surrender óibolla, tibilor mazé aiyóre de asé boiyóre surrender óibolla toiyar así. Zodi UN duniyai zodi añárar fúañti zodi tíaiyóre, duniyai zodi gobá óiyore, añáráre zodi añárar hók beggín loi deddo tíkile, añára de asé, ar de asé ki no goijjúm. Am guruf ziín niki añára gorír, iín Arkanot no goijjúm, no táikkúm, añára tuáñrar hañsé surrender ói zaiyum boi. Eén hoiyóre duniyailla bidiyo banai dille monot asé né? Toi bidiyo íba sailé, ARSAre hóraf, ARSAye gorédde iín hóraf, ARSAre de asé maro fúro, ARSA de asé hóraf guruf, iín hoibólla rasta íba duniyaittú asé né? Nái. Sirif military hókumotottú asé de. Zendilla military hókumote Ruáinggaré yó kélaiyé, endilla de asé ARSAre yó de asé kélaiyé ICJ court or mazé. Iín hotá buzá foribó. Óiya noóiya elzam, óiya noóiya de asé hotá banai banai koumor muntu WhatsApp or kuna sibi dóri, iín hoón gom noó. No buzíle nize mari táikko. Dua goró. Rasta íba baade óde óde nái. Muúmikká fissá, sarémikká bá fisó. Hár ekkán zagar mazé Ruáinggar koumor hók laite óde óde Ruáinggar guruf, ARSA guruf zibá niki asé, íbare hámaká laibo. Ze honíkkattu. Iín beggín buzó de bái, ende buzí faribá. Uba noó. Zibá niki Mog faileyó fis lagai de, military faileyó fis lagai de, dhahat faileyó fis lagai de, gunda faileyó fis lagai de. Híjarar dhoilla ari. Íba honnúa? RSO. Ei RSO hoó de íba e foijjonto endilla ham no goré. Kintu no gorónor baujud yó military hókumote estemal goijjé de ICJ court or mazé. Iín buzá foribó. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot óile maf gorí diyo.